Rydyn ni, Dom a Lwyd, yn mynd ar daith rownd Gymru i ddeall mwy am ddynion. Ie, i fod mwy specifig, iechyd meddwl dynion Cymru. Nawr, mae iechyd meddwl ymhlith dynion yn bryder mawr ac os mae'n cael ei ymwybyddu, gall cael effaith ddifrifol. Ond, mae dal llwyth ohono ni'n cuddio sut ni'n teimlo. Ie, dyn ni'n mynd i gwrdd â chymunedau o ddynion myfyrwyr, chwaraewyr a gweithwyr amaethyddol i weld sut maen nhw'n delio â'u problemau. Ydyn nhw'n siarad amdano nhw, neu ydyn nhw'n tueddu cuddio sut maen nhw'n teimlo? Ar y daith, ni'n mynd i fod yn cwrdd â pobl anhygoel mewn llefydd arbennig i dysgu mwy am bywyd a iechyd meddwl ddynion yng Nghymru. Ie, a gobeithio dysgu tipyn am ni ein hun ar hyd y ffordd hefyd. Barod? Amdani. Let's go. Wel, o ti'n ymwybodol bod ystadegau wedi dod allan yn ddangos bod problemau iechyd meddwl myfyrwyr a ddisgyblion yng Nghymru wedi cynyddu sydd ddim yn dda i gweld. Ond, ni'n mynd i fod yn cwrdd â myfyrwyr nawr sydd wedi ffeindio ffordd ddiddorol iawn o helpu hefo lles meddyliol nhw. So, ni'n mynd i fod yn cwrdd â Sam yn siop celf a chrefft. Sa'n siŵr os ti'n dda yn celf a chrefft, wyt ti? Gewn ni fel, fi'n siŵr. OK, nawr ni ffeindio allan be mae Sam yn neud i helpu ei hun. Heddiw ni'n mynd i cael sesiwn peintio bach a ni'n mynd i peintio'r coedwig yma. Ydy hwn yn fel escape i ti? Ie, mae'n rhywbeth sy'n helpu fod yn mindful. Ie. Oherwydd dwi'n meddwl gormod. Ie. A weithiau mae'n helpu i just rhoi breaks arno. Hefo'r anxiety, pryd o ti wedi dechrau teimlo'r anxiety oedd e cyn prifysgol a wedi fod trwy bywyd ti? Fel trwy'r bywyd. Ers ni fel 12, 13, o'n i dechrau cael panic attack. A fi'n teimlo'n yn dwym iawn a ni ddim yn gallu anadlu a oedd gymaint o bethau yn mynd mlaen yn fy menydd a ni ddim yn gwybod beth oedd yn digwydd, just total panic. Oedd e wedi cymryd amser hir i deall pam yn digwydd a beth oedd yn achosi nhw yn y diwedd oedd yn acute stress. Fi'n gallu cyd-ymdeimlo efo ti, fel yna fi efo problemau fi efo anxiety a fi wastad yn ffeindio bod wneud pethau sy'n cymryd meddwl ti off, neu ti efo rhywbeth arall i concentrate ar, so ti ddim fyna yn meddwl am y pethau yna. Beth wyt ti'n neud o'n pryd ti'n teimlo yn bryderus am rhywbeth, os mae Sam yn peintio, mae hwnna'n helpu Sam, beth sy'n helpu ti beth ti'n dweud? Thing huge fi, fod rhwng pobl fi'n caru, bod rhwng pobl fi'n gwybod, fi'n gallu siarad i. Ddim hyd yn oed os fi ddim yn siarad i nhw am yr anxiety ar y foment, mae jyst yn neis i gwybod bod nhw fyna. Naeth pethau mynd yn eitha gwael i fi ar un pwynt. O'n i ddim moyn bod yma a o'n i'n teimlo fel y dim ffordd allan. A dwi'n credu, oherwydd dwi'n traws, oedd hwnna'n galed iawn i fi, fel siarad am pethau sensitif, a cael pobl i edrych arno fi fel dwi dal yn, fel dyn a dwi dal yn masculine. O ran iechyd meddwl, mae'n galed delio gyda dy hun os ti ddim yn hoffi dy hun. Ie. Problem fwyaf, mae neb yn really gwybod fi'n traws a neb yn gweld fi fel dyn. Felly, mynd i prifysgol a dweud, dyma fi, oedd hwnna wedi tynnu cymaint o pwysau lan. Nes i mynd i weld cymorth iechyd meddwl yn fy prifysgol. A nhw wedi helpu llawer. Oedd gen i fel mentor yn i'n gweld, weithiau counsellor, oedd wedi helpu llawer. A dwi'n gobeithio mae pobl yn gwybod bod cefnogaeth yna i nhw. Oh, wow. Mae hwnna'n amazing. Ti hyd yn oed i dechrau wneud yn cwrdd i ddyn nhw'n just a cefn dy. Yn edrych fel seaweed. Sam, ti literally newydd gorffen dy masters di. Sut ti'n meddwl ti wedi newid ers dechrau prifysgol? Just dysgu llawer amdano fy hun. A tyfu lan llawer. Dwi'n nabod fy hun llawer yn well nawr, credu. Nawr, dwi wedi gorffen meistr fi a dwi'n cymryd hormones
a dwi'n byw fel Sam, fel fy hun, a mae iselder fi a gyfrydau fi mor isel. Mae gyfrydau dal na weithiau, ond dwi'n gwybod sut i delio gyda fe. Yn canu. Dwi'n hoffi fe. Ti'n hoffi e? Ie. Credu fi dy gorwneud e. Na. Bach. Diolch, Sam. Diolch yn fawr iawn. Dwi'n mynd i cymryd yn nawr a roed ar wal fi. Reit te, Dom, ni'n mynd i gweld Ieson a Tom nawr i gweld sut mae bywyd i myfyrwyr ac i unigolion sy'n gweithio yn y byd proffesiynol yma yng Nghaerdydd. O ti wedi mynd i prifysgol os o ti wedi? Sut o ti'n teimlo amdano fe, joio? Ie, es i Gaerdydd, oedd e'n wych. Oedd e'n eitha feral, lot o yfed, lot o partio, ond bys ni ddim yn newid e, nes i cael amser rili dda. Be amdano ti? Kind of, o'n i wedi gwneud 3 mis yn prifysgol a gave up. Oedd e ddim really i fi fod yn onest yn bywyd yna. Oedd e ddim yn really dda i iechyd meddwl fi fod yn onest. O'n i ddim yn byw bywyd iachus pam o'n i fyna a i adio hwnna. O'n i just ddim yn... Oedd y cwrs o'n i'n neud just ddim i fi, so o'n i kind of... I had to give up a cymryd fy hun i ffwrdd o'r bywyd yna. Ie. Yeah. Wel, gawn ni weld sut mae Tom a Ieson yn ffeindio fo. Let's do it. I fi, oedd y pressures, oedd y pwysau fyna o prifysgol, fel y partio a stuff, di kind of cael effaith arno fi. Oedd ti'n teimlo fel mae hynna di cael effaith arno chi o gwbl? Ie, y cydbwysedd yna, sy'n mor anodd. Yn ymwedig ar y dechrau, jyst neb yn cael y cydbwysedd yn berffaith. Ond, ac mae rai sy'n byth yn cael y cydbwysedd yna. A dwi'n meddwl mae'r peth pwysig af yw, ydych chi angen meddwl be ydych chi moyn cael mas o'r brifysgol. Yeah. Sy'n wahanol i bawb, ond mae angen meddwl amdano fe, does. Sy'n anodd pan ti'n 18. I fi oedd e'n kind of rhywle, o fi'n gallu teimlo bach o independence, ond trwy hwnna, o'n i'n teimlo'n llai independent oherwydd o'n i angen help. A ti'n meddwl, i ti nawr yn y uni, o ti byth yn cael amseroedd lle ti'n teimlo bach yn unig, neu ti'n teimlo fel mae hwn yn rhy galed? Wel, sicr yn fwy'n olaf, achos nawr mae llawer o'r ffrindiau oedd gyda fi wedi graddio wedi mynd. Felly, ie, ti'n gorfod wneud ymdrech newydd wedyn i roed y bendi lawr wneud y gwaith a wneud ffrindiau. Sy'n anoddach wrth ti fynd yn hun. Mae mor bwysig i cael y grŵp o ffrindiau na, ti'n agos da, ti'n gallu agor lan i... Mae mor hawdd, siŵr o fod fel student i gloi dy hun mewn stafell, mewn flats, a falle ddim rhyngweithio gyda'r criw o bobl sy'n byw gyda ti. Felly mae fe'n gallu bod yn eitha peryglus. Mae criw o'n i'n y fflat, mae rhai o'n i'n gweithio, mae rhai o'n i'n studio. Felly mae'n grêt cael y balance na, actually, a ni'n cael yn dysgu o'n gilydd hefyd. Teimlo fel mae'n really bwysig. A fi wedi cael amser da yn cael y chat yma. Fi wedi cael really good time. Diolch da, boys. Diolch, boys. Diolch yn da. Diolch. Nice one. Reit te, boi, dyn ni offer arfordir nawr. Ydy yna'n meddwl dylai fi wedi paco cwsnor fi? Ie, falle, her ni'n cwrdd â Dafydd nawr ar y traeth yn gwyr. Mae fe'n astudio addysg antirawr agored ac mae hefyd yn gwirfoddoli i tonic surf therapy iawn. A mae'n mynd i siarad i ni am sut mae surfio di newid ei bywyd. Okay. Diddorol. Excited, very excited. Ti'n edrych fel ti'n barod i fynd, bwy? 100% nawr plan, ie. Fi'n dod lawr i traff mor aml a fi gallu. Lawr fan hyn yn y gŵr, ni lawr yn Penfro. Ond fi'n edrych ymlaen i gweld beth ti'n gallu gwneud ar y bod yna fyna. Perffaith, edrych ymlaen. Daf, allan o dŵr nawr. A sut des ti'r pwynt yma hefo'r surf therapy? Yn ysgol gynradd yn blwyddyn 7, o popeth yn kind of normal. Do mewn i blwyddyn 8 wedyn, o'n i wedi dechrau bod yn sal yn corfforol. So, o'n i'n blinedig iawn, o'n i'n peswch, o'n i mewn poen, generally. Oedd un doctor wedi gweud felly taw iechyd meddwl oedd y problem. So, o'n i wedi dechrau therapy kind of traddodiadol, kind of talk-based therapies. O'n i'n neud hwnna wedyn tua 2-4 blynedd wedyn, ta'r waith yr wythnos yn mynd nôl ymlaen.
yn cael y therapi traddodiadol hyn. A o'n i ddim rili'n teimlo fel oedd yn gweithio i fod yn onest. Dal ddim yn hapus. O'n i ar meddygyniaeth erbyn hyn am iechyd meddwl a iselder. O'n i ar y pwynt ble oedd dim dy fi really reswm i fyw i fod yn onest. Un dydd wedyn, oedd y person i'n gweithio dy wedi gweud oedd rhywbeth o'r self-therapy. A i dechrau dy, o'n i'n eitha sceptical gyda'r syniad. Ond hyd yn oed wedyn, oedd y meddwl o mynd mas a mynd i'r traeth yn swnio llawer well na mynd o'r car a mynd mewn swyddfa a siarad â rhywun a dim really mynd yn rhywle. So yna really kind of ble oedd y sgwrs o self-therapy wedi dechrau dy, really. Yeah. Pam ydy hwn yn mwy pwerus i ti a pam ti'n meddwl mae self-therapy wedi helpu ti mwy na'r therapi traddodiadol yna? Chi'n mynd mas mewn natur a chi'n gadael kind of, chi ddim mewn pedwar wal, chi ddim yn kind of, mynd ddim mor kind of confrontational, chi'n mas, chi'n rydd. A i dechrau dy, mae hwnna yn lle well fi'n credu i cael sgwrsiau anodd a cael sgwrsiau therapeutig. Na i ddim rhoi celwedd, i fi dal ar meddygyniaeth, i fi dal yn gofed o iselder, amser i amser. A fi'n gweld yna fel fi'n mynd i byw bywyd diwedd y dydd. Ond hyd yn oed, pryd fi yn dyn o lan a pryd fi yn mynd mas i'r llefydd hyn, fi'n hapus a mi'n rhoi reswm i fi dyn o lan. A fi'n credu na beth yw'r peth pwysig, really. I fi, mae surf wedi safio fi, fi'n credu, mynd i achub bywyd fi. So, fi'n gwybod fi'n gweithio. A na beth byddai'n gweud i unrhyw un i jyst trio ffindo beth yw'r kind of, y tŵl yna fi cael neu chi i bod mas i fas, gadael kind of, y rat race ni'n byw yn, ymlacio a jyst bod yn present. Ac yn amlwg mae hyn di siapio dy fywyd di? Cant y cant. Fi'n credu ers kind of, mynd trwy self-therapy, 10 wythnos, kind of, pob wythnos yn i yn y dŵr. A fi'n credu ers hynny fi wedi gallu kind of, deall y pŵer o bod yn natur a pŵer o bod mas i fas. So mae hwnna wedyn wedi arwain tuag at astudio addysg antio'r awyr agored yn Cyfyrddin. Dechrau blwyddyn diwetha wedyn, wedi dechrau masters in psychology gyda'r plan wedyn o dod â popeth y gilydd, all-encompassing, amazing, cool, holistic intervention sydd yn, i fi'n credu, sy'n iachus i pawb. Love that. Diolch yn fawr iawn, Daf. Pleser, bro. Diolch yn fawr. Happy days, boys. Diolch yn fawr. Diolch yn lad. Chwarae teg, Dom. Fi wir di joio teithio Cymru. Fi'n teimlo fel fi cyrraedd lot o pobl gwahanol, lot o pobl amazing, a di dysgu lot am agwedd dynion tuag at iechyd meddwl. Mae wir yn teimlo fel mae yna shift yn digwydd nawr efo mwy o dynion yn parod i fod yn agored am sut maen nhw'n teimlo. Mae'n really neis i weld. Ond fi dal yn meddwl mae lot o waith i wneud. Mae rhaid i ni boys chwalu'r stigma ynglyn â siarad am sut ti'n teimlo. A mae pawb angen sylweddoli, mae'n iawn i siarad. Mae rhaid cofio fi'n teimlo fel mae neb yn mynd i fod yn barn i chi. Ni yma i helpu ein gilydd i wneud yn siŵr bod ddim dyn angen mynd trwy'r brwydra yna ar ben ei hun. So fi really di enjoy. Diolch yn fawr iawn am dod o'r trip yma. Nice one, boy. Right, let's go.